Чӑваш ҫӗрне 100 000 сӑмах, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ тӗнчи тесе ахальтен каламан. Чӑваш тӗрри асамлӑ тӗнче, кам пӑхса ытарман пуль ҫак илеме. Анчах та пархатарлӑ, таса чунлӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫеҫ ҫак илеме чунпа туйса ӑна шур пир ҫине тӗрлесе кӑларма пултараҫҫӗ. Ку чӑн-чӑн асамлӑх. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта килӗшсе кӑларӑм. Паян эпир Муркаш районӗнчи Ҫатракассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта. Шӑпах ҫакӑнта ӗҫлет те пултаруллӑ вӗрентекен тата ал ӑсти Альбина Васильевна Ятманова. Альбина Васильевна аслӑ категориллӗ учитель. Вӑл Ҫатракассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта 30 ҫул ытла тӑрӑшать. Рисовани, черчени, ӗҫ урокӗ, тӑван ен культури тата географи предмечӗсене вӗрентет. Нумай ҫул хушши чӑваш тӗрри ушкӑнне ертсе пырать, шкул ачисене чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса парать. Сывӑ ячӗсем. Эпир паян ак ачасем ман алӑра паян питӗ пысӑк пуянлӑх. Ку сурпан. Ку сурпан вӗҫне ман асанне тӗрленӗ. Миҫемӗш ҫулта тӗрленӗ ҫуна калама пултараймастӑп. Ну, вӑрҫӑ хутчен, чӑнах та вӑрҫӑччен тӗрленӗ пуль. А кунта тепӗр сурпанӗ. Ак ҫак сурпан вӑл, ҫак сурпан ман кукамай сурпанӗ. Емна нимӗнле ылтӑнпа та улӑштармасть ҫак сурпана. Унсӑр пуҫне эп ялтан икӗ сурпан вӗҫӗ тупса килтӗм. Пӑхӑр-ха, мӗнле хитре терӗ, мӗнле вӗтӗ, мӗнле икӗ тӗс анчах ку сурпан ҫинче хӗрлӗ тата хура. Анчах та мӗнле хитре шӑрҫа пек эрешленӗ, ҫырса тӗрленӗ. Ку сурпан татӑкӗ пулнӑ пирки пианино мӗн тумалла пулать-ха, пианино ҫӗнӗлетмелле пулать. Ҫавӑнпа та паян эпӗ сире ҫак тӗрӗсене тӗрлеме вӗрентесшӗн. Нумайӑшне эсир унта пӗлеттӗр. Икӗ енлӗ тӗрӗ, ӳсентӑран тӗрри ку, ку, ку тӗрӗне те тӗрлесе курса эпир сирӗнпе. Ҫавӑнпа та паянхи кун икӗ тӗс анчах илетпӗр, хура тата шурӑ. Вара пуҫлатпӑр. Альбина Васильевна хӑй ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫын. Ачасене чӑн малтан чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе паллаштарать. Аваллӑха пӗлекен ҫеҫ ҫирӗп те вӑйлӑ, хӑй умне лартнӑ пур тӗллеве те пурнӑҫлакан ҫын пулать тет. Тӗрлеме хӑнӑхтариччен кашни ӗҫе юратса тумаллине, чӑваш тӗрри чӑн малтан чӑтӑмлӑха юратнине калать. Ахаль мар ӗнтӗ ун вӗренекенӗсем тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Эпир чӑваш чӗлхи кружокне иккӗмӗш класранпа ҫӳретпӗр. Чи малтанах эпир Барби пуканесене валли кӗпесем ҫӗленӗ. Кӗпесене чӑваш тӗррисемпе илемлетме вӗреннӗ. Альбина Васильевна пире малтан ансат тӗрӗсене вӗрентнӗ. Кайран вара эпир йывӑртарах тӗрӗсемпе усӑ курма пуҫланӑ. Эпир масмаксем, алшӑллисем тӗрленӗ. Тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Тӗрлӗ проектсем ҫырса вӗсене хӳтӗленӗ. Эпӗ ку ҫул технологи олимпиадине кайса «Сувенир для Моргаушского района» проектпа Саккӑрмӗш классем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Манӑн юлташсем те питӗ маттур. Ҫак кружока ҫӳрекенсем Кольцова Кристина тата Тихонова Катя Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ 100 000 тӗрӗ тӗнчи конкурсра пӗрремӗш тата иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Альбина Васильевна пӗлтӗр 2016 ҫулта иртнӗ Муркаш Акатуйӗнче «Лучший мастер по национальной вышивке» диплом илнӗ. Альбина Васильевнӑн кашни урокӗ темӗнле куҫа курӑнман асамлӑхпа тулнӑ. Кунта пулнӑ май аваллӑха пӗлмесӗр ҫутӑ пуласлӑх ҫуккине ӑнланатӑн тата чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркинче иксӗлми пуянлӑх упраннине чунпа туйса илетӗн. Алӑ ӗҫӗ тунӑ чухне те хӗрачасем юрӑ шӑрантараҫҫӗ, тӗрӗ тӗрленӗ чухне чун хӑех юрлать теҫҫӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш тӗрри, илемлӗ чӑваш тӗррийӗ тӗрлеме пӗлсен кӑна. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн пултаруллӑ учителе икӗ хутчен Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. 2007 ҫулта Альбина Ятманова Ҫулталӑк учителӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫав ҫулах ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ министерствин Хисеп хутне те панӑ. Альбина Ятмановӑн иксӗлми пултарулӑхӗпе ӗҫтешӗ паллаштарать. Ҫатракасси вӑтам шкулӗнче ачасене тӗрлӗ ачасене тӗрлӗ енпе аталантарас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пирӗн шкул коллективӗн девизӗ юратнӑ ӗҫсем урлӑ ҫирӗп пӗлӳ патне. Ҫавӑнпа та кашни ҫулах пирӗн шкулта вӑтӑра яхӑн кружоксемпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри чӑваш тӗрри кружокӗ. Ӑна ертсе пыраканӗ Ятманова Альбина Васильевна. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пултарни, вӗсемпе ӑш кӑмӑллӑ калаҫни ун патне ачасене туртсах тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак кружока нумайӑшӗ хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Альбина Васильевна воспитанникӗсем районта тата республика шайӗнче иртекен конкурссенче малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Альбина Васильевна воспитанникӗсем тунӑ парнесене ял уявӗсенче, районти акатуйсенче курма пулать. Альбина Васильевна питӗ пултаруллӑ учитель. Вӑл хӑйӗн урокӗсене хӑйӗн занятийӗсем, кружок занятийӗсене те яланах питӗ тӗплӗн шухӑшласа, пӗлсе ертсе пырать. Вӑл илемлӗ юрлать, пӗр хӑма ташши ташлама пӗлет. Малтанах ашшӗпе концертсене ҫӳренӗ чухне ҫавна вӗсем Теплов Василий Григорьевич хут купӑсне калатчӗ, Альбина Васильевна вара ташласа кӑтартатчӗ. Альбина Васильевна, мӗнле эсир тӗрӗ тӗнчине кӗнӗ-ха пырса? Ачаранах тӗрлеме пуҫлани каласа парӑр-ха тархасшӑн. Ҫук, ачаранах тӗрлеме пуҫламан эп. Ну, малтан анне ҫӳп, асанне ҫӳп ҫинчен. Ак ҫакнашкал масмаксене, сурпансене эп чӑнах та тӗлӗнсе кайса пӑхнӑ-ха ӗнтӗ вӗсем мӗнле тӗрленнине. Пӗрремӗш хут тӗрленӗ эп вӗреннӗ вӑхӑтра художество графика факультетӗнче пире ҫавӑнта паллаштарчӗҫ чӑваш тӗррипе. Кайран шкула ӗҫлеме килсессӗн мана тӑван ен культура урокне пачӗҫ. Мӗнле йывӑр пулса вӗрентме ни кӗнеки ҫук, программи ҫук. Вара эпир ял тӑрӑх ҫӳретпӗр те, ял тӑрӑх маҫтӑрсемпе, нумай маҫтӑрпа калаҫса, халь нумайӑшӗ шел пулин те вӗсем вилнӗ. Пӗри вӑл Белова Мария ялта пурӑнакан ватӑ ҫын мана питӗ интереслӗ кӗпе кӑтартрӗ. Кӗпине питӗ илемлӗ тӗрленӗ ҫухавине, ҫаннине, арки ҫукчӗ, аркине ҫитсе тутӑрсем тунӑ те. Вара ултӑ. Ак ҫакӑнта кӗпе айӗнче кунта ултӑ пур, ултӑ. Ҫав ултине тӗрленӗ вӑл хӗрарӑм. Эп калап, мӗн тума тӗрленӗ-ха, курӑнмасть-ҫке вӑл теп. А вӑл калать, тепри ташланӑ чухне, чӑваш хӗрарӑмӗ ак ҫапла ташланӑ чухне, ак ҫак ултӑ ал ҫине ҫӗкленӗ те ҫакнашкал унта курӑннӑ вӑл ҫав хитре курӑнтӑр тесе ӑна тӗрленӗ. Вот вара майӗпен чӗрӗ патне эп туртӑнма пуҫларӑм. Но институтра вӗреннӗ вӑхӑтра пире вӗрентсе ӑна кӑштах пӗтӗм тӗп мӗнсене ҫӗввисене пире вӗрентнӗ. Альбина Васильевна, эпӗ пӗрре мар ҫын пек каланине илтнӗ. Чӑваш тӗррине вот таса мар чунлӑ е кӑмӑлӗ лайӑх мар чухне ҫын тӗрлеме пултараймасть. Вот пархатарлӑ ҫынсем кӑна, кӑна тӳрӗ кӑмӑллӑ, илемлӗ ҫынсем кӑна ҫавна тӗрлеме пултараҫҫӗ. Вот ҫак тӗрӗсех-и? Мӗншӗн чӑваш кӗррине тӗрленӗ чухне ҫын тасалать теҫҫӗ-ши? Чӑнах та, тепӗр чухне настроени япӑх пулсассӑн, тӗрлӗ кӑмӑлла япӑх пулсассӑн ларатӑн та тӗрлемешкӗн пӗтӗм кӑмӑл уҫӑлса каять. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем тума пуҫра шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Мӗн тумалла-ха? Вот тӗслӗхрен ак Георгий ленти, Георгий ленти. Шучӗпе ӗнтӗ эпир халь пурте хӑнӑхрӑмӑр Георгий лентине ҫакатпӑр эпир мӗн пӗр уявсенче, Ҫӗнтерӳ уявӗнче. Мӗншӗн капӑрлатмалла мар ӑна чӑваш тӗррипе? Вот ҫакнашкал чӑваш тӗррипе капӑрлатса ҫак Георгий лентисем ман Америкӑна та кайнӑ, Севастопольте, Швейцарине кайнӑ. Хӑйсен мӗнӗсене юлташӗсене парса яраҫҫӗ. Чӑвашлӑх палли, чӑвашлӑх палли сарӑлтӑр тесе. Чӑвашсем Америкӑра та пур вӗт-ха вӗсем. Альбина Васильевна, паллах, питӗ хитре, анчах та ку ҫеҫ мар. Эсир хӑвӑр та, сирӗн ачасем те, эсир вӗрентнӗ ачасем те ҫапла вӗт-ха. Тӗрлӗ республика, район шайӗнчи конкурссен ҫӗнтерӳҫисем. Вот каласа парӑр-ха ачасем пирки. Хӑвӑр пирки те. Тӗрлӗ вӗрентеп, вӗрентеп те ачасене пӑхап та манран хитререх тӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Кайран шкул пӗтерсе Владимир Иванович пулса ман питӗ тӗлӗнмелле маҫтӑр вӑл. Халь вӗренсе пӗтернӗ ӗнтӗ шкулта вӗренме кайнӑ. Ыйтап та тӗрлетнӗ-ха тесе вӑхӑт ҫук тет. Анчах тӗрлемешкӗн пуҫласшӑн-ха, ал шӑлли тӗрлеме пуҫласшӑн. Унтан Лена Соловьева питӗ пултаруллӑ тӗрӗҫ. Ҫак хӗрсенчен пурте пултараҫҫӗ. Хӑшӗ бисерпа, хӑшӗ масмаксем тӗрленӗ ҫӗрте алшӑллисем туса пӗтермен-ха алшӑлсене халь пӗлтӗмпе малалла-ха. Ӑҫта вӗсем мӗнле конкурссенче ҫӗнтерӳҫӗсем тухнӑ-ха? Владимир Витальев вӑл паха тӗрӗ йӗркеленӗ конкурсра ҫавӑнта вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Лена Соловьева пуканесен галерейи пӗлтӗрхи конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Вӑл хӗрт-сурт турӗ. Чӑваш хӗрт-сурчӗ чӑваш кӗпипе. Унтан технологипе олимпиадӑсенче эпир тӑтӑшах творчество проекчӗсем ҫыратпӑр. Вӗсенче яланах чӑваш тӗррине усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Мӗн те пулин ҫӗнӗлле. Альбина Васильевна, эсир кашни кун ҫак чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса-уҫса пыратӑр ҫапла вӗт-ха. Вот хӑвӑра валли мӗн уҫрӑр ҫавӑн чухлӗ ӗҫлесе чӑваш тӗррипе ҫавӑн чухлӗ тӗрлесе? Эп вот мӗн уҫрӑм чӑнах та вӑл тӗлӗнмелле тӗрӗ. Тури чӑвашсем пирки калап-ха эп. Тури чӑвашсене эп нумай тӗпченӗ. Вот тӗрӗ паллисем Евгений Евстафьевич Ерагин, пирӗн исследователь ӗнтӗ вӑл, вӑл ҫакнашкал калать, ҫак масмак ҫинче тет йӑх палли пур тет. Йӑх палли кашни вара эп халь шутлап ҫак пулман кукамайӑн масмакӗ. Ман йӑх палли пур-ха тесе шутлап ҫакӑнта кукамайӑн анне енчен. Нумай ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ, питӗ нумай Трофимов питӗ нумай ҫырать ӗнтӗ. Но ҫыруллӑ тӗрри вӑл чӑнах та мана питӗ илӗртет. Эпир ӑна хамӑр шутласа кӑларатпӑр хӑш-пӗр тӗррисене. Тӗслӗхрен, ӳсентӑран орнаменчӗ е чӗрчунсен орнаменчӗ усӑ курса яратпӑр ҫак тӗррисене. Ҫапла вара Альбина Васильевнӑн иксӗлми пултарулӑхӗ хӑй ҫуралнӑ ҫемьерен пуҫланнӑ иккен. Ҫавна май эпир те Ятмановсен килӗнче пулса курма шутларӑмӑр, Ҫӗньял Очӑкасси ялне ҫула тухрӑмӑр. Тӗлӗнсе каймалла, пире купӑс каласа ларакан Альбина Васильевнӑн ашшӗ Василий Теплов кӗтсе илчӗ, хытах тӗлӗнтерчӗ. Чире пула хавшанӑскерне ӑна хӑй тӗллӗн утма та ҫӑмӑл мар. Апла пулин те Василий Григорьевич купӑсне алӑран ярасшӑн мар. Илемлӗх тӗнчи хӑй енех туртать ҫав. Паянхи кун ашшӗпе амӑшне виҫӗ ҫул ӗнтӗ Альбина Васильевна пӑхса пурӑнать. Пултаруллӑ хӗрӗ ҫине Анисия Никитичнӑпа Василий Григорьевич мухтанса ҫеҫ тинкереҫҫӗ. Ачасен пархатарне туйма кӑмӑллах пуль ҫав. Ашшӗ-амӑшне кура ачисем тени ваттисем ӗлӗкрен Ку сӑмахсемех вара Альбина Васильевнӑпа та тӳр килеҫҫӗ. Ун ашшӗне Василий Теплова Муркаш тӑрӑхӗнче пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Василий Григорьевич купӑспа питӗ ӑста калать, анчах ку ҫеҫ мар, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче хор, фольклор, ҫемье ансамблӗсене йӗркелесе нумай ҫул хушши ертсе пынӑ. Ҫак ӗҫре вара ӑна мӑшӑрӗ Анисия Никитична пулӑшса пынӑ. Вӗсем иккӗшӗ пилӗк ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Паян вара вӗсем ман умра лараҫҫӗ. Анисия Никитична, Василий Григорьевич сывлӑх сунатӑп сире. Сирӗн ҫемье 60 ҫулта. Ҫапла вӗт-ха. Ку хӑех эсир пӗр-пӗрне упраса, ӑнланса, хакласа пурӑннине ҫирӗплетет. Ну, каласа парӑр-ха, еплерех пурӑнатӑр тата мӗнлерех паллашса кайнӑ? Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑлланни пӗрлештермен-и сире? Ҫав та пулчӗ пуль ҫав, ҫавӑ. Первый Ӗнтӗ ҫавшкал юрлакаласа ҫӳресе спектакльсем лартса вӑл куркалатчӗ-ха ӗнтӗ, курса лайӑх ташлани те курса стенасем ҫинче пӗр Устюга пӗрче Муркаш районӗ мӗн пулать та праҫник песни. Ҫанта та вӑл гармошки лайӑх калать те эп хитре ташлап ҫанталӑкӑн иккӗн пӗрлешсе мӗн туса карӑмӑр. Апла сцена ҫинче пӗр-пӗрне килӗштерсе пӑрахрӑр. Ҫапла каран хам пата ҫӳреме пуҫларӗ. Хама калама та пӑртӑк, давай тата пысӑкрах хор Ҫатракассинче йӗркелетпӗр терӗ. Ҫатракассинче каран вара объединенный хор турӑмӑр. Ватти, ҫамрӑкки веҫ. Вара пысӑк хор пулса карӗ. Таста та ҫиттӗрмӗр, ҫӳрерӗмӗр таста та. Ну, вот пӑхсарсене той тутамарӑмӑр, партӑмӑр чӑвашла той. Выступать турӑмӑр та, аны пире урама кӑларса выступать тутарчӗ тойпа. Ҫавнашкал ҫӳресе. Таҫта та пулнӑ. Василий Григорьевич этем пулса халь ӗнтӗ вот мӗн тас чир, чирех ӗнтӗ туйрас ҫук. Лайӑхҫынах пулса. Кайран ӳсерехпе ачасене те сцена ҫине илсе тухрӑр-и? Ачасене те каран мӗн стена ҫине тухма пуҫларӗҫ тоже. Ӗҫе кайма пуҫларӗҫ веҫ ҫашкал. Хӑнӑхса карӗҫ. Ҫашка пурӑнса ятӑмӑр мӗн. Мускава анчах пурӑнман, но ӗҫлесе. Вара пӳрт лартсассӑн хӗпӗртесе хам та вара так пӗрле ҫӳреме пуҫларӑмӑр таса та ярс пире Прибалтикӑна колхоз путевка илсе парчӗ лайӑх ҫаткалапӑн туса ҫӳренӗшӗн. Илсе парчӗ те Прибалтикӑна ҫитсессӗн пире курсовецсем вара илсе ҫӳрерӗҫ, так унта веҫ куртатса ҫӳрерӗҫ. Ригӑна илсе карӗҫ те Ригӑра вара пӗр клубра выступать турӑмӑр та чупса тухса пӑхаҫҫӗ амасе тытса чӑваш ҫи-пуҫне. Чӑвашсем пур унта тоже пурӑнаҫҫӗ. Вильнюсра, Каунасра, вот каран ҫапла ҫаврӑнкаласа ҫӳресе 12 кун путевкисе те вара киле килсе, киле вара ёлчӗ хамӑн хӗрачи Альбина Васильевна ёлчӗ. Пӗчӗк ача пулса та уна хӑварса вот ҫавашкал ҫӳресе савӑнса, в общем, халӑх пулӑшса нумай. Халӑх хурпала ҫыхӑнса карӗ те, куда пултар ҫыхӑнтарма халӑхсене. Вара мӗн? Заслуженный работник культура ятне памашкӑн пурчӗҫ клуба епле пулса. Мантан та ыйтаҫҫӗ, веҫех ыйтаҫҫӗ. Вара ҫанта клубра ыйтса пӗлсе заслуженный работник культура ятне парчӗҫ вара. Хам та хӗпӗртерӗм карӑн вара. Тепӗр учительница пулӑшса тата ҫав хор йӗркелемешкӗн халӑх пухма. Ҫавашка пулса. Анисия Никитична, паян эсир ачасемпе кӑмӑллӑ-и? Шутсӑр лайӑх. Вилес килмест вот, пурӑнас килет. Лайӑх пӑхаҫҫӗ, лайӑх пӗҫерсе ҫытараҫҫӗ, ӑша тӑваҫҫӗ, ҫуса параҫҫӗ, мӑчине кӳртеҫҫӗ. В общем, пурӑнма ҫатӑрӑн лайӑх. Юратап ачи-пӑчине пурне те. Тата тепӗр мӗн-ха ман тепӗр улачи йӗкӗреш ҫуратса парса та икште кунта-ха вот старший ачасем курас килет вот. Ҫавсенчен савнап мана обида йӗкӗреш ҫуратнӑ икште ул. Ку тоже халь ик почтӑра ӗҫлет хуҫайки. Иккӗ ҫуратса икште ул шутсӑр савӑнтараҫҫӗ. Ҫавнашкал пурӑнатпӑр. Правнуксем те нумай ман. Пӗр пӳрте кӗрмест те пуль пухсассӑн. Чӑнах. Ачасем нумай, мӑнуксем те, кӗҫӗн мӑнуксем те нумай. Кӗҫӗн мӑнуксем 87. Ага. Ой. Ак килнӗ вӗсем, ак килчӗҫ, нумай. Ах тӑрӑх, вӗсем пӗр санлӑ. Мне лайӑх ачасем Акунталар, акунталар. Ах, ма курма килеҫҫӗ та вӗсем. Манчӑк мар, ак ма ҫакне курасшӑн тата. Ма ҫакне юратать та кусене. Пӗчӗккӗ чухне мӗнле лайӑхчӗ вӗсем, халь те лайӑх ҫитӗнсе карӗҫ те. Халь вӗренеҫҫӗ шкулта икс пӗрле. Икс пӗр пек ах. Ага, пӗр пекех. Миҫемӗш класра вӗренеҫ-ха? Халь пӗрремӗшне кайрӗҫ кӑҫал. Пӗрремӗшне вӗренеҫҫӗ. Ох, Савӑнап ҫак ачасем пур та веҫ. Анисия Никитичнӑпа Василий Григорьевич пилӗк ачине тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе ура ҫине тӑратма, пурне те вӗрентсе кӑларса ҫемьелентерме пултарнӑ. Паян вӗсен 13 мӑнук, 12 кӗҫӗн мӑнук. Ку пысӑк пуянлӑх. Василий Григорьевич 80 ҫулчченех шкулта ӗҫленӗ, ачасене илемлӗ ӳкерме, купӑс калама хӑнӑхтарнӑ. Паянхи кун вара унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене ачисем тӑсаҫҫӗ. Пӗр-пӗр уяв-и е канмалли кун кӗреке тулли таван пухӑнать. Часах пӳлӗмре илемлӗ чӑваш юрри илтӗнсе каять, купӑсне вара аслӑ хӗрӗ Майя Васильевна калать. Эпир вара Альбина Васильевнӑн туслӑ та телейлӗ ҫемйинче. Кӗрекере ларма тӑвансемпе юнашар яланах кӑмӑллӑ. Вӑт Альбина Васильевна, тархасшӑн паллаштарӑр-ха малтанах камсем килнӗ-ха сирӗн пата паян? Ман ку енче аслӑ аппа Майя ларать. Вӑл пирӗншӗн пурнӑҫри пример пулса. Ун хыҫҫӑн ман шӑллӑм, кӗҫӗн шӑллӑм. Ку енче ман племянниксем, ку Василий Теплов, а кусем Дениспа Данил йӗкӗрешсем. А кунта аттепе анне юнашар Калерия Васильевна ларать. Питӗ кӑмӑллӑ. Вӑт Альбина Васильевна калӑр-ха, час-часах эсир ҫапла ҫемьепе пуҫтарӑнатӑр тата туслӑ пурӑнатӑр-и? Пирӗн ҫемье яланах туслӑ пулнӑ, халь те туслӑ. Яланах пур уява та пуҫтарӑнма тӑрӑшатпӑр. Ну, пирӗн пуҫтарса пыраканӗ вара кармани калаканӗ. Вӑл яланах уяв варринче. Малтан ҫавӑн пек уяв варринче сирӗн атте пулнӑ пуль-ха, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫапла. Малтан атте яланах ташлаттаратчӗ, юрлаттаратчӗ. Ывӑнсассӑн. Май илетчӗ мӗнне гармонине. Апла пулсан Майя Васильевна сирӗнпе калаҫас пулать. Каласа парӑр-ха, хӑҫан вӗреннӗ эсир купӑспа калама? Тата эп пӗлнӗ тӑрӑх хӑвӑрах вӗреннӗ вӗт. Ача чухнех ҫак юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑлланӑ эсир. Атте вӑл мана вӗрентесшӗн пулман. Наверное, вӑл ак тыт та вӗрен тенӗ. Малтан мана аккордеон тупса панӑ. Ун чухне пӗчӗккӗ пулнӑ та скамейка ҫине хураттӑмччӗ те кун пек каласа туртса лараттӑмччӗ. Кайран мӗн алла лекнӗ ҫавӑнпа вӗреннӗ. Кармаш, гармошка лекнӗ, кайран баян лекнӗ, вот ҫавӑн пек. Вот камран ыйтам-ха, Калерия Васильевна, сирӗнтен ыйтар пулӗ. Каласа пар-ха тархасшӑн, мӗнлерех эсир сцена ҫине тухаттӑрччӗ? Мӗн ҫеҫ ултатчӗ эсир ун чухне? Халь аса илтӗм. Эпир шкула ҫӳреме пуҫланичченех юрлама пуҫланӑ. Шкула ҫӳреме пуҫличченех. Эпир пӗчӗккӗ чухне пирӗн ака аппа Майя Васильевна пире ташлама, юрлама вӗрентетчӗ. Эпир ҫавӑн пек икӗ ҫемье пулса Ивановсен ҫемйи и эпир Тепловсен ҫемйи. Вӗсен икӗ хӗрача пулса эпир Майя Эпӗ Альбина, эпир виҫҫӗн пулса, и эпир пӗрле пухӑнса юрӑ-ташӑсам вӗренетпӗрччӗ. Эпир вӑл ташӑ во поле березка стояла ташласа. Юлташсен хӗрачасен амӑшӗ кӗпесем ҫӗлесе парса чӑвашла каласан. Юнашарах атте-анне, атте купӑс калать, анне те ҫавӑнтах эсир вара юрлатӑр, ташлатӑр. Аха. Вӑл пирӗн пӗчӗкренех шкултанах юрлама вӗренсе Пирӗн пени урокӗ вӑл шкулта кашни ачан юратнӑ, чи юратнӑ урок пулса. Пени урокӗнче питӗ хавхаланса юрлатпӑрччӗ. Чӳречесене уҫса пӑрахатпӑрччӗ эпир хитре юрланине ҫынсем та илтчӗр тесе. Пирӗн атте вӑл нихҫан та урокра кӑшкӑрса вӑрҫса калаҫман. Вӑл никама та кӳрентермен ачасене. Ун урокӗнче питӗ интереслӗ пулса. Юрлама юрӑсене анчах вӗренмен, нотӑсене те вӗренсе, классика музыкисене те пластинкӑсемпе, пластинкӑсемпе итлесе нумай. Ҫавӑнпах эпир пурте килте музыкӑна юрататпӑр. Пирӗн патра паян сирӗн пӗчӗк шӑпӑрлансем те пур. Вӗсем мӗнпе савӑнтараҫҫӗ пире? Эп сӑвӑ каласа параҫҫӗ пуль теп-ха. Ага, итлесе пӑхар. Ан хӑра. Эп паян ирех вӑрантӑм, хӑнана ман каймалла. Тумтире хӑвӑрт пуҫтартӑм. Эп пиччӗшӗм тӑмала, вӗҫтерет тӑван яла. Асанне кӗтет унта. Хӑрӑҫка та манӑн тусӑм, юлташсем нумай унта. Такӑр-якӑр ҫулпала ҫитрӗмӗр яла. Ах, епле илемлӗ сывлӑш уҫӑ таврара. Ой, маттур. Питӗ маттур. Вот мӗнле каламалла. Апла пулсан асанне, кукамайсене ҫапла вӗт-ха манмаҫҫӗ, килсех ҫӳреҫҫӗ, вӗсене чунтан юратаҫҫӗ. Юратаҫҫӗ. Килеҫҫӗ, килтех тӑраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ыйту та ыйтас килет. Анисия Никитична, сирӗн килӗшӳ мӗнре-ши? Килӗшӳ самый ӑшши пирӗн ача-пӑча манпа лайӑх пулни. Урӑх ним те мар кирлӗ мар. Ача-пӑча чтобы лайӑх пултӑр, ӗҫлеччӗр ҫына темле сивӗ ан калаччӑр нихҫан та. Хамӑрашкалах пулччӑр, ҫана калап эп. Кӗвӗ вӑл вон, ҫакӑнпа пӗрлештерчӗ те ҫав веҫех старикпа. Старик лайӑх пулса та ӗнтӗ, мӗн тӑс. Пӗрлешрӗмӗр, ача ҫураттӑрмӑр ачасем. Ачисем лайӑх пулчӗҫ. Ҫаншӑн хӗпӗртеп эп урӑх. Веҫ ҫавнашкал сӑмах ман. Апла пулсан сирӗн килӗшӳ мӗнле каламалла, илеме юратни, юрӑ-кӗвве юратни. Юрӑ-кӗвве юратни ҫапла-ҫапла. Пире юрлама юратнипе ташланипе тем тунӑ пек хӑйматлӑх тӑваҫҫӗ. Пӗрмай. Пӗрмай хӑйматлӑх. Ҫавӑнпа ҫынсемпе те туслӑ пурӑннӑ. Ага, туслӑ пурса. Тархасшӑн сире сӑмах парар, Майя Васильевна. Шурӑ ҫумӑрлӑ пулсассӑн та тытассӑм килет. Шурӑ ҫумӑрлӑ пулсассӑн та тытассӑм килет. Уй, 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 питӗ нумайсем. Сасси янӑрать, чун алӑкне яр уҫать. Ача сасси кил тулли, ҫакӑ мар-ши килӗш-ши? Альбина Васильевна Ятмановӑн пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ тем тесен те ҫемйинче упранать. Ҫакӑ вӑй парса тӑрать те ӑна хӑйӗн ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Пурнӑҫра чи хакли килӗшши. Сирӗн ҫемьере те яланах юратупа ӑнланулӑх хуҫалантӑр.